Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Sige tabi mauran-uran asin medyo bako nganing medyo kundi maraot ang panahon sa satuyang palibot. Ano man ang kasiributan, mahal lamang Diyos dapat enot sa gabos. Diretso na po kita tabi tingog kan banwaan na sa samuyang semi-special coverage tabi sa sitwasyon niya tuungon yan ang kamugtakan kan panahon. Sige tabi yung tropa diyan sa luwas at nakahuro naman halos gabos na mga dapat na makahuron. Mga wat na po yung tropa diyan sa luwas, yung news team situationers tabi pagkatapos na makahuron taman ang pag-asa tangani na maaramantan ng sitwasyon. Ako po si Pio Fernandez. Sige. Standby muna all units nakakontak na kita. Importante ang oras makuata tulos. Nasa linya po si Madam Alexis Revivar ng Pag-asa Legazpi. Ma'am Alexis, magandang umaga. Si Pio Fernandez po ito ng DCGB. Good morning po. Good morning po, Sir Pio. Yeah, good morning. Salamat sa oras, Ma'am Alexis. Ma'am, una po muna yung latest bulletin namin, makikinig po kami and then we discuss it, madam, yung synopsis po. Go ahead, Ma'am Alexis. Opo, bale po. Yun nga po sa latest natin na bulletin na in-issue. Itong si Christine ay isa ng tropical storm. Siya ay nag-intensify at ang sentro niya ay huling namataan sa layong 390 kilometers east ng Virac, Catanduanes. Bali, ang kanyang lakas ng hangin ay umaabot ng 65 kilometers per hour at may pagbugso na umaabot naman ng 80 kilometers per hour. Itong si Tropical Storm Christine ay gumagalaw pakanluran sa bilis na 15 kilometers per hour. At sa ngayon po, nakataas pa rin ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa buong Bicol Region. At nakataas rin ang ating red rainfall warning, particularly sa areas ng Catanduanes, Albay, Sorsogon at Camarines Sur. At naka-orange warning naman sa Masbate at sa Camarines Norte. Inaasahan natin na si Christine ay nasa 390 kilometers sa silangan ng Daet, Camarines Norte mamayang hapon at nasa 370 kilometers naman sa silangan ng Infanta, Quezon bukas ng madaling araw. Nakataas rin ang ating gale warning, ang warning sa mataas na pag-alon sa eastern seaboard ng Southern Luzon. At asahan natin na may mga pag-ulan at pagpabugso-bugsong hangin na aabot ng 45 to 71 kilometers per hour dito nga sa eastern seaboard na may 2.8 to 5.5 meters na taas ng pag-alon. Mali, yun po ang ating latest dito kay Tropical Storm Christine. Ito po si Alexis Revivar ng Pag-asa Legazpi. Yes, Ma'am Alexis, magandang umaga po uli Opo. So ito pong latest na ibinigay mong data is kaninang mga anong oras po ito, yung location niya? Opo, yung location po niya na yun is 5 a.m. po. 5 a.m. That's 5 a.m. and at 5 a.m. itong si bagyo nating si Christine, Christine, tama ba? Opo. 320 kilometers east of Virac. 390 po. 390 kilometers east of Virac. Yung kanyang coordinates po, ma'am? Apo, ang coordinates po niya, i-verify ko lang po. That's 390 kilometers east of Virac. Kaninang mga 5 a.m. And Opo, bali nasa 13.2 degrees north at 127.8 degrees east po. Okay, 13.2 north
and 127 degrees east. Ano po? Yan. So, sandali po ma'am. At tinitingnan ko yung mapa, 13.2 north, 13.2 north. Yan. And then 127.8 east. Okay. Opo. So ang ginawa niyong reference point ma'am is Virac Catanduanes na po Opo. Okay, 390 kilometers east of Virac. Gaano po kalaki ito madam si Kwan ngayon si Christine kasi parang nag-intensify, lumakas po. Gaano na ito kalaki yung kabuuhan niya? Actually po, ang intensification po ng bagyo is, ang kino-consider po dito is yung wind speed po, Yeah, hindi oo. naman po yung system size. Oo. Pero kung sa system size naman po, umaabot po, pa-verify ko lang po kung ano Mm-mm. yung size nito ni Christine. Yung kabuuhan niya po umanaman para nagtatanong kasi yung mga tagapakinig natin kung tayo ba ay nasa loob na ng bagyo o nasa gilid lang. Ano po? Yan. Opo. So, gaano po kalaki ito? Yung kabuuhan niya, ilang kilometro po ba, Ma'am Alexis? Kasi yung ginawa na nating reference point is Virac, 390 kilometers east of Virac. Yun. Opo. Bali, 274.5 po siya. O yung kalakihan niya, 274. Opo. Kabuuhan niya yun, Madam, Opo, yung buong system na po yun. 274.5 kilometers yung kabilog, yung kabuuhan niya. Opo. So kung ang kalahati niya ma'am is mga ilan divide sa 2, Divide sa 2. Oo. Nasa 137. 137 point something. Opo. Okay, so kung ganyan na 127 point something yung kalahati niyan, ano ba mang ang pwede tang i-explain sa public? Nasa labas po ba ng bagyo o nasa loob ng katawan ng bagyo itong Bicol region? Opo, bali ito pong bagyo kasi ay ang tinatawag natin na shear. Kumbaga ang sentro niya ay wala naman doon sa gitna mismo ng kanyang mga clouds. Bali, nauuna po kasi itong mga ulap na associated sa kanya. Kumbaga yung mga tumatama na dito sa Bicol region ay wala pa man doon yung sentro. Nasa labas siya ng ulap. Yan, oo. Kumbaga. So nasa labas tayo ng bagyo. Kaya lang, itong nararamdaman natin ngayon, ma'am, na mga pag-uulan-ulan, in fact, wala nga po ng masyadong hangin, di ba? Opo. Oo. Itong mga pag-ulan-ulan, ano ba to? Outer rain bands ba to? Opo. Yun. Yung mga ulan ito sa labas ng bagyo. Opo. Yun, opo. So, wala pang hindi tayo nasa katawan pa ng bagyo. Ano po, ma'am? Opo. Yun, oo. Kumbaga iniisip nga po ng karamihan na naglandfall nga daw itong bagyo dahil may mga pag-ulan. Pero yung sentro talaga ng bagyo ay nasa dagat pa. Yan, oo. So, napakalinaw po, madam, itong nararamdaman natin ngayon na ito, this is not the body of the typhoon, but ito po yung mga outer rain bands na tinatawag, ulan na nakapaligid po malapit dyan sa may gilid ng bagyong si Christine. Ano po? Opo. Okay. So, nag-intensify, lumakas siya, madam, from dati, po to ba? Tropical depression ba? Opo. Bali po, dahil po sa paglakas ng wind speed niya, kahapon yata or kaninang madaling araw ay mga nasa 55 kilometers per hour siya. Ngayon, nasa 65 na siya. So, pumasok na po siya sa tropical storm category. Yun. Kumbaga, tumaas na yung ranggo niya, Opo. Lumakas-lakas na siya. 61 po kasi pag 39 to 61 Yeah. kilometers per hour, tropical depression siya. Pero since lumagpas na siya ng 61, nag-65 na, Oo. na siya, tropical storm na. Yan, opo. So, we're simplifying it, Ma'am Alexis, kasi ganito po, now, lumakas na siya, pero tayo nasa labas naman ng katawan ng bagyo. Itong nararamdaman natin, yung mga ulan lang ito sa palibot ng bagyo, sa pagilid ng bagyo. Then, yung speed niya ngayon, Ma'am, ilan po ba yung speed niya ngayon? 15 kilometers per hour po. Yan, 15 kilometers per hour. Now,
Itong nararamdaman natin ngayon, taking in consideration yung present speed niya na 15 kilometers per hour. Opo. And yung direction niya is, ano po ma'am yung direction niya? Westward po. Yan, westward. Taking in consideration 15 kilometers per hour ang speed niya ngayon, mga ilang oras pa natin mararamdaman ang ganitong kalagayan ng panahon, at least dito sa Bicol or Albay and katabi nating Catanduanes area, kasi malapit lang naman yon, ma'am, sa inyong pagkakalkulo dyan. Opo, bali sa estimate po natin ay itong mga pag-ulan na nararanasan natin ay mararamdaman natin dahil nga medyo mabagal itong takbo ni Christine, kaya mas matagal tayong na-expose dito sa kanyang dalang mga kaulapan. Opo, medyo naputol ka po kasi kanina ma'am. Mga hanggang anong oras po ito natin mararamdaman ang ganitong pag-uulan? Opo, ang estimate po natin ay hanggang mamayang hapon patuloy natin mararamdaman itong mga pag-ulan dahil nga sa pagkilos nito ni Christine na relatively mabagal at 15 kilometers per hour. So, yun nga po, maghapon ang ina-expect natin siyang naka-expose tayo doon sa kanyang mga kaulapan na nagdadala ng ulan. Yan, opo. Itong ulan na ito ma'am, anong classification ninyo nito ngayon? Torrential ba to, heavy or moderate? Sa accumulated rainfall po ang classification niya. Naputol. Pakiridayal ano, kasi 5 meter lang yon. Pasensya na po. Ma'am Christine, pakiridayal na lang tabi dyan, Jerome, tanganing maliwanag na, maghapon pa ining uran tabi ha. Maghapon pa ining uran na mamamatean niya to. Medyo nagluya so dalagan kan kunyan kan panahon. Ano ba nakalak? Nalak ba? Hindi. Yan, sige na. Okay na baka Ma'am Christine, Ma'am Alexis. Opo. Oh, pasensya na po, naputol. Christine na tuloy yung tawag ko sa iyo. Opo. Yung limited ko nalibog na ako. Ma'am Alexis, So maghapon pa itong ulan. Opo. Okay, sige. And heavy rains ba? Opo. Ayun. Bali po ang classification po niya dahil nga yung accumulated niya is mataas dahil tuloy-tuloy nga is naka-classify siya as heavy to intense po. Yun. Okay. So at least na-simplify na natin Ma'am Alexis, Opo. Maghapon itong ganito. And mamayang hapon yung point of reference na ninyo ng Bagyo is Daet na, Camarines Norte. Opo. Okay. Pero although ganun pa man, yung ulan andito pa rin sa atin. Opo. Yeah. Apektado pa rin po tayo ng pag-ulan. Apektado pa rin tayo ng pag-ulan. Dami nang binabaha ngayon kasi. Oo nga po. So diyan sa inyong satellite monitors, ano ba yung saan banda yung grabing ulan nitong bagyo, kasi parang pabilog baga yan, paminsan elongated. Saan banda yung ulan? Sa unahan, sa gilid, sa likuran? Ano po ba? Nasa gilid po, nasa left side nitong sentro. Tapos nasasakop nga po yung buong Bicol region nung makakapal na ulap. Yun, na target tayo ng ulan sa gilid, Opo. left side ng bagyo. Kaya pala ganito ang ulan sa atin. Although hindi masyadong mahangin, ma'am? Opo, dahil nga hindi naman tayo nung sentro talaga. Yan, opo. O sige. And kung meron pa kayong dagdag galing dyan sa Pag-asa, go ahead Ma'am Alexis, makikinig po kami. Kung meron pa kayong dagdag na impormasyon, go ahead po. Inaabisuhan lang po namin dito sa mga Pag-asa na ang mga kababayan natin, lalo na yung mga apektado sa mga areas na may heavy rainfall warning na red, orange at yellow, na meron po tayong malaking tsansa ng mga pagbaha dahil nga po sa tuloy-tuloy na pag-ulan. So pinag-iingat po natin ang ating mga kababayan, lalo na yung mga nasa low-lying areas na very susceptible o very likely na bahain. Opo. Yun. Sige. Maraming salamat Ma'am Alexis. Mabuhay kayo dyan sa Pag-asa Legazpi. Opo, thank you din po. Thank you so much si Madam Alexis Ray Vibar.
Inapod kong Christine. Magayon nun siguro paano gayon ini si Christine na ini. Ano? Yan tabi na sitwasyon pakiko na nung phone tabi digdi kun yan. Siya Ang sa kuyang number tabi is 0942-670-1195. 0942-670-1195 sa smart and 09660730-115. Salamat tabi Christine. At isip ka kinabulog. Sige, taon-taon ta. I-explicar ta pa po yan in a very simplified manner yung maintindihan na po ng publikong todo. So bagay kasubagon nagkadarangog na tabi ang gabuz. Sige, may report muna kita dyan sa luwa, situationer. Sana mangawat yung tropa dyan situationer na tabi. Alas 9:28 na Si Chief Jimmy, thanks for waiting. Good morning, compadre. Yes, salamat tabi pa din pinagsusubaybayan niya to sa ngunyan Pantaw. Barangay Pantaw baga kaya magilid inikan kadagatan tamala may port nga ni digdi. Nagkataon na makusugon an bagsakan uran kaso bago hanggan sa ngunyan. Ngunyan nabiyo na sa tubig na hali duman sa mga kabubuldan, nagpasiring sa baba and pigtutubo na high tide, nagsaapo nga na sa tubig hali sa kabubuldan, palaso tubig hali sa dagat, naglangkaw sa level ka na tubig, minimum sentro tabi pade, yun na abot na ka na tubig, kaya nangaipunin tabang, may mga text actually, nakanto sa karaman ni Congressman Fernando Didi Cabredo ang mga informasyon through text na nangangay po talaga nin rescue vehicle kay puhandak duman so alangkaw na lunadan narog ka na fire truck and automatic si Congressman Didi Cabredo nag-coordinar man sa Bureau of Fire lalo na sa Regional Director kan BFP RD Santiago. Then nagpadara na ini and on the way na kami pare an rescue vehicle mga fire truck pasiring duman sa Pantaw. Uni an text party kan text na hali duman Pantaw needs help po. Di po kaya ng mga rescue vehicle pasukin ang mga malalim na part ng baha. Fire truck po sana may bangkay tabi na binarayaan na tamarurugba na sa baloy na nautadan. 60% po ang na-evacuate and is still evacuating this time. So yan tabi pa de, halat-halato na lang kan mga taga-Pantaw an responde kan Bureau of Fire vehicle ta so digdi baga sa headquarter o training center igwadig disindanin mga lunadan so mga pang emergency yun ang pinadalaga na pasiring duman sa Pantaw tabi pa de. So ang sitwasyon mo niyan, yung sentro mismo yan kan Pantaw, compadre Chief, over? Abot na sa sentro, oo. Abot na sa sentro. Kababaan kaya ang sentro? Okay, now, ang luminaog duman, yung tubig hali sa? So, hali sa kabubuldan, tamang kusog-suran, natural pababa, and pigtutubo na kaya luminang kawon sa level kan tubig, tabaka nagkataon, high tide pa sa dagat, sapungan sa duwang tubig. Yun, nagsapungan na sa sentro ang tubig. So 60% na kan mga residentes duman ang nai-evacuar. Igwa pang natatada po kung mas o menos 40% compadring Jimmy. Oho. Okay. Pero ang problema sa langkaw ng Marhay, dahil nakayakan mga saradit na rescue vehicles duman, kaya huminagad na ning akudir digdi sa kara Congressman Didi and dyan sa Bureau of Fire tabi kapi compadre. Pero Congressman Didi Cabredo nag-coordinate na sa Regional Director kan BFP. So na-deploy na so mga rescue vehicles tabi so mga kaipuhanan. Ang sabi pasiring na duman. Sige. Dakol iyan compadre kung halimbawa 40% pa kan sentro kan Pantaw kan libunan akwaton igwa pa ning so mga so sabing nakaburol na binarayaan na sana so burol. Base digdi sa text. Sa inhali an informasyon tabi compadre. Pantaw, sa Pantaw mismo, residente ni kan Pantaw. Pantaw kan Libon, okay, sige.
So iyon ang situation mo niyan diyan sa 3rd District Tanalbay. So halat-halato na lang tabi gayo diyan sa pantawan mga rescue personnels and equipments, vehicles na nagpapasiring na diyan ngunyan. Okay, sige. So yan tabi pa di, actually pigta kukontak ko man si Kapitan Jopit Fernandez. Dahil nakukontak ko sa mga oras na ni. So yan ang mga dagdag niya itong informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. Sitwasyon iyan po duman sa Tercer Distrito kan Albay. Yung pantaw mismo sa Libon Sentro, uminabot na so tubig. Pinagtutubudan na so nagraragas ang tubig hali sa mga kabubuldan. Siyempre, water 6 its own level, pababa iyan. Uminabot na sa sentro sa Pantaukan, Libon, and then high tide pa duman nagsapungan sa tubig. Rescue ang kaipuhanan dyan na mga itong mailigtas pa subuhay kan mga natatada pang 40% halos kan Pantaw taso 60% na ibakor na pero ngunyan tabi iyo yan piglaog nin tubig ang Pantaw, Libon, Albay. Sige, taod-taod ni Bapa, pakalis mo na ka nagkaperang pagirumdum. Mentras tanto, mahabol si Pading Nald, Oras Pilipinas, 9:33. An oras hatod sa Indokang. Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Enervon Z Plus. All new, best ever Enervon. Enervon Z Plus. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Unilab. Yan ang alagang Unilab. Actimed Quality Generics. Ang abot kayang gamot mula sa Generica Drugstore. Actimed ng Generica Drugstore. Gamot na singbisa. Up to 85% sa tipid. If symptoms persist, consult your doctor. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did mommy give you? Plemex for Kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, kapalibutan ta at tamanon ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Adrian Salceda. Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaan po lang taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan Tercer Distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alkalde kan po lagi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan po lagi, kay mayor nonoy kap. Protektahan ang inyong PhilHealth Fund. Huwag ipahiram ang PhilHealth ID o MDR. Huwag ipagamit ang PhilHealth membership sa iba. Huwag pipirma sa blankong PhilHealth claim forms. I-report ang mga nag-aalok ng libreng operasyon para sa mga PhilHealth members. Magbayad lamang sa mga PhilHealth accredited collecting agents. I-report ang anumang gawaing kaduda-duda sa PhilHealth
Action Center, area code 02-441-7442 o sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth sa inyong lugar. Ang sarap talaga ng gulay! Kapag 6 months at pataas na si baby, bigyan na siya ng ibang angkop na pagkain kasama ang breastfeeding. Hindi lang kampante si nanay sa kalidad ng pagkain na binibigay niya kay baby, pati si baby mismo nag-e-enjoy sa mga inihahanda para sa kanya at mas lalong gaganahang kumain. Kapag kumpleto sa nutrisyon si baby, maganda ang kanyang paglaki. Masasagad niya ang kanyang potensyal na maging malakas at matalinong bata. Nay, bukas, gulay po ulit ha! Suportahan ang First 1,000 Days, isang paalala mula sa National Nutrition Council, Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Mula kalidad ng gamot at vitamins ng Unilab at RightMed hanggang pampaganda ng UL Skin Sciences, alagang Unilab yan. Vice ganda! And my for Max Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. 99 pesos na lang, sulit busog ka na. Ang mabusugera. Extra rice sa iraramba. Extra busog sa Crispy Chicken Filet Meal at Crispy Chicken Filet a la King Meal na may extra rice na. 99 pesos lang in all stores. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. Ang mabusugera. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ng aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim Kilab, meron ka ba? Asim Kilab ng pamilya. Asim Kilab, gusto ko pang kumain ng sinigang na love namin. Extra rice pa! Nor! Oh, buddy,
Nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka pa di. Dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamadumana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines. Asin iba pa, ang saindang clinic bukas. Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagbin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Apek o mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Harani sana sa St. Stephen Protomartyr Parish. Makulugan pa yokom. Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos? Baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Makulugan pa yokom. Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos? Baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. May bagong energy na! Bagong bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon Z+. Pinapusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong bago, pinakamarhay na Enervon. Hey! Enervon Z+. Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor. Spirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Spirit na ilabas mo. Makikinig ako. Spirit na ilabas ang kwento. Mag San Miguel tayo. Spirit na ilabas mo. San Miguel Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Ang San Miguel Pale Pilsen 320 ml, 40 SRP lang. Ang Grande, 105 SRP lang. Bili na! Drink responsibly. Gloria, Kaloy Andes, Gloria, Gloria, siya ay mapagkalinga, Gloria, Distrito 2 mahal niya, Gloria, Kaloy Andes, Gloria, Gloria, kalinga ang hatid niya, Gloria, sa barangay man o bayan, Gloria, kalingang Gloria ay nadarama, Gloria, si Kaloy ay kapamilya, kapuso kalahi siya, tayo na Distrito 2, for real change. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Thank you so much sa padignal. Sandali po muna. Tagari may situationer man na ipigpapaabot si Sir Rondon Naricafort, yung sa tuyang Provincial Youth and Sports Development Officer. Parang na-stranded sila sa sarong lugar. Sir Rondon, good morning. Good morning, Sir Pio. Nagbabago sa auto. Nahiling dalig ang sitwasyon sa Barangay Rizal, dito sa Siyudad Quezon Sulon. Mag-inibungan na iniinahalabao na ang stranded. No? Siguro
Kuko mas o menos mga 200 na mga bus, trucks, mga auto matibungan. Ini kinapong ini kong Rizal. Ang sabi ko ng presidente sa mga kaulay ka. Oho. Kaya man binabaha sa dayo man Kisalog. Kaso bago may nagburuwak ka ng tubig halin sa kabubulan. Sa nagpapwesto ang PNOC. So, ngunyan, karabang-tabang din yung mga tao na may pigdubungkal sila sa ibong para magduro-diretso ng tubig. Kasi talagang hindi kakayanon na mag-aragi ang mga motor, inaarasan na lang para makadiretso. Pero di kaya mga autong darapula. Opo. Lalo ang mga salit. Opo, Sir Rondon, ang presenting location ni Tabi ngunyan, exact location, go ahead. Exact location ko, dito sa Tinampok, ang Barangay Rizal, dito sa siyudad ng Sorsogon. Barangay Rizal, siyudad ng Sorsogon. Barangay Rizal. Pasisiring na kitang albay, pinapundi na kita. Ako nagbaba na yun si auto ka, nagbaba na ako para mahiling mismo yung sitwasyon. Talagang nakula ako ng baha. Ang sabi ni Tia, so bago sa kaulit, yung tagadigdi, first time ganyan yung nagbulwak ang tubig hali sa taas ng bulog. Kung sa inyo yan, location ng PNOC sa taas. Ayun. So ano ang advice kung may nagadarang gusto sa tuya na mabiyahe pasiring sa area niyan, not possible na Sir Rondon? O not possible, dahil ako na magbiyahe kasi mapipinder man lang, stranded lang. O kung bako malimportante ang biyahe, dahil ako na magpasursugon kasi doon sa ibong, nahiling ko, alawigon man ang mga auto na naka-stranded man. Ayun. Basta sa anong eksaktong lugar yan Sir Rondon, pakiulit? Pag halik kang Sorsogon, after Bukal-Bukalan, Barangay Rizal. Okay. Diyan sa Rizal, Bukal-Bukalan area, dahil na pwedeng agihan ng anuman na klaseng bihikulo, matindi ang baha, halos 200 mahigit na ang mga bihikulong stranded dyan, over. Yes, Tabi. So, ipadala ko sa imong video para mas mahiring mismo ang video na binigyan. Okay, sige. Daing hiriruan dyan, Tabi? Daing hiriruan, maski sa mga nasa bus in Queens Express, tirang bus na kang Queen, ulit in Raymond, Dakulon. Sa Ibong Dakulon, kung mga haling Manila, gawin na nahiling ko sa Rayo. Ang distansya ko sa Ibong, siguro mga Sangatos metro ang layo. Ang lawig ka ini sa Tinampo na baha, mga arod bangkaan, mga Sangatos 10 metros ang lawig ka ng baha niya. Matindi. So, bako nang advisable yan dyan, bako nang maraing sitwasyon. Anuran, kumusta? Diretso ang uran, bako makusog. Pag paminsan-minsan makusog, tapos araw kayo ni uran mayaman, pero mabigtino ng kalangitan, hindi sa area pa niya, hindi ko sa pagkik ang Barangay Rizal, between Barangay Rizal and Barangay Rizal. Sige Tabi Sir Rondon, salamat man sa update. At least yung mga listeners natin pasiring sa Sorsogon and vice versa, pasiring Mandigdi, maabisuhan na dahil na magbiyahe pasiring dyan. Yes, Sir Peter. Thank you so much Sir Rondon. Ingat Tabi. Salamat, Sir Peter. Thank you so much mga tugang situation na riyan duman pasiring sa Sorsogon area, Bukal-Bukalan, Rizal, halos 200 mahigit na bihikulos na nakatenga dahilan sa baha. Matinding baha na nagbulos na yan sa areang iyan. First time daw and dahil na naghiro ang trafiko. Kaya so mga mapasiring sa Sorsogon, please reconsider. Dahil na po muna tabi magbiyahe. And at this point in time, na matindi ang uran darakan bagyong ining nakapalibot, uran nakapalibot sa bagyong si Christine. Ingat-ingat po kita Tabi. Kung dahil nanin mga unnecessary trips na pagparagibuhon. Si Joshua, may dagdag na istorya. Joshua, good morning. Go ahead. Yes, good morning, Sir Pio. Good morning sa mga para-antabay. Hello. Go ahead. Sitwasyon pa di Sir Pio sa lawas. Inotong ko muna ini. Day na pugulan, kan bagyong si Christine, ang Department of Health Bicol, tanganin ng ilawos, ininsayin ng aktibidad mo niya na pagkaaldaw. Tinaripon nindaan manlain ng mga employers and employees sa Bicol region para sa implementation kayong healthy workplaces ng katuyuhan. Iyon mas palangkawon ang awareness kan mga empleyado at mga employers sa Bicol region and makapag-implement ng mga programa may kinaraman Sir Pio sa salud kan mga Bicolanong obrero. Kalahin taon niya na pagkagata di Sir Pio, si Dr. Monre Isaiah Mansilla, ang pamayo kan Health Promotion Unit kan Department of Health Bicol, siring man ang head kang Non-Communicable Disease Prevention and Control Cluster na kinaraman sa nasabi ng aktibidad. Sir, Doc, good morning. Live tayo sa DCGB with Sir Pio Fernandez. Ano po itong event natin ngayong umaga? How important po
na di kita nagpapugol sa bagyo. Si Sir Pio po. Hello Sir Pio, good morning po. Doc Mancilia po ito. So ang ginagawa nating activity ngayon ay ang Convention for the Implementation of Healthy Workplaces. So actually, pangatlo na natin itong ginagawang convention para ito sa lahat ng mga manggagawa, sa lahat ng mga obrero, mapapubliko man yan or mapapribado man yan na sektor, iniimbita po natin dito. Ano ang ginagawa? Nag-iimbita po tayo ng iba't ibang mga eksperto, nagdi-discuss tayo ng iba't ibang mga usapin or topics about health. Dahil nakikita po natin na maraming manggagawa ang nagkakasakit dahil nga po sila ay na-expose din sa mga sakit na nakukuha sa workplaces. Bukod po dyan, hindi na rin kasi nakakapunta sa mga clinic, sa mga rural health unit, yung ating pong mga manggagawa, kaya nilalapit natin yung serbisyo ng kalusugan sa kanila. Sinisimula natin ito sa awareness campaign. So ngayon po, ang i-discuss natin ay patungkol po sa brief tobacco intervention kasi nakikita natin dumadami na yung mga naninigarilyo na ulit na mga manggagawa. Pero marami kasing kaakibat na sakit kapag naninigarilyo. So gusto natin ito i-discuss ngayong araw na to. Kasabay din po dyan yung ating cervical cancer at ang breast cancer screening. Itong dalawang sakit po na ito, ang pangalawa at pang-una, nangunguna po ng mga cause ng pagkamatay ng mga babae pag usapin ay cancer. So tayo po na mga nasa workplaces, gusto po natin maagapan na maiwasan itong sakit na ito dahil kaya itong maiwasan. Pero marami ang namamatay sa mga sakit na ito dahil hindi nila agad naaagapan. For example, cervical cancer, 12 ang namamatay sa buong Pilipinas kada araw dahil sa sakit na ito. So ayaw natin na mangyari po ito sa mga kababayan natin sa Bicol, kaya sisimulan natin yung awareness para po sila mismo piliin nilang maging mas malusog simula po pagkatapos ng ating convention po na ito. Sir? Okay, sige po. Kumusta yung ating mga partisipantes dyan? Yes, so actually natutuwa po kami sa Department of Health na kahit po maulan, may suspension na rin po tayo sa ating pong lokal na gobyerno, pero po yung ating mga national government agencies ay nandito pa rin po yung kanilang mga representatives, nandito rin po ang iba't ibang mga taga-local government units, may mga private din po tayo na dumano sa ngayon. Though hindi po ito yung expected number natin na dumalo, pero we are really happy na marami pa rin po ang pumunta dito sa activity na to para dumalo, sumabay po sa amin para makiisa sa pag-launch din po ng cervical at ang breast cancer screening po natin in the Bicol region. Sige po, Doc. Napakaraming salamat. Ingat po kayo. Apo, maraming salamat po at sana po ligtas yung ating pong mga kababayan. Yung sa mga hindi po nakapunta, inaanyayahan po natin ang lahat na manood na lamang po sa Department of Health Bicol Center for Health Development Facebook page kung saan tayo po ay nag-i-air din ng live para po makarating din po sa kanila yung mga i-discuss po natin today. Maraming salamat po sir at more power po sa inyo. Sige po, likewise. Thank you po, Doc. Si Dr. Monre Isaiah Mancilia sa Department of Health Bicol, Tabi Sirtio. Tango yan, minapong pasalamat sa programa, Convention for the Implementation of Healthy Workplaces sa Department of Health Bicol. Kaibahan ko si Boy, Joshua Pina, BCGB. Thank you so much, Joshua, sa dagdag na istorya. Mientras tanto, si Karen Ala, may dagdag pang informasyon. Karen, good morning. Go ahead. Yes, Sir Tio, mauran-uran na pagkagasay mo asin sa gabos na paraan tabay para sa dagdag man niya tong istorya. Nasa pagparabaw man sa mga oras na ini sa field, ang Legazpi City Disaster Risk Reduction and Management Council o CDRRMO tatahaw kan matusog-usog na oran sa palibot niyato para sa pag-monitor kan mga lugar digdi sa syudad kan Legazpi na naglalangkaw na ang tubig. Sa pakikipag-uron tabi ngunyan kan DCGB News sa naunang bita na opisina, kasabay kan karalat-kalat na pag-fieldwork kan sa indang mga personahes, may mga sinabi tabi ni Sir Tio na may mga nakakaabot na sa indang opisina ng mga report na medyo alangkaw na ang mga tubig susog sa ipigira sa to kan CDRRMO. Tama talaga tabi actually Sir Tio, dahil nga kami digdi sa may mobile sa pag-agi-agi mi sa mga manlain-lain na areas as in barangay sa Legazpi, may mga tinampo talaga tabi Sir Tio na medyo alangkaw naman ang tubig.
kung i-determinar ta, iyo ang digdi sa may barangay Bitano, sa may food park, so sa may pa-terminal tabi Sir Pio, so sa pa-ICR, kung sa idigo dyan Kiriles, medyo alangkaw na ang tubig. Pero man tabi Sir Pio, so inagyan ko kasubago, uning tinampo kung pasiring ka sa Orasay, magkaskason magtaas ang tubig dyan. Kaya kung minaaragi ang mga behikulo, lalo ang mga tricycle, minaruluway-luway, tagari pagmati mo, malubog ka nang gad, naglalangkaw ang tubig. Asin man tabi Sir Pio, digdi sa may parting bitsara, nagtitiri-kunti po na lalo ang tubig sa parting iyan, darakan paguran. So balikan to tabi Sir Pio, ang lado kan CDRMO. Sangunyan, ang Silbert Ninda, yaon sa Northern, Urban, and Southern Barangays po, kan syudad kan Legazpi. At yung sinabi kanina, naghahalat man sinda ki mga feedback sa mga tao o residentes, ang nani ma-assess ninda ang mga pagbaha. Mientras tanto, mina-adviso po giraray ang CDRMO sa gabos ng mga barangay na magpreparar ang mga ini kung in kaso kaipuan na magkaigwak evacuation asin makipag-coordinar nanggad sa mga residentes sa barangay na kaipuan i-evacuate pag alanganin na po ang sitwasyon. So yan tabi sa PO ang update sa hali sa sakong area asin sa Legazpi CDRRMO, Karan Alawit Boy, DCGB. Ige, thank you so much, Karen. Dumang kita sa lugar ni Kumpadreng Jomar sa Premier Distrito, Canalbay. Kumpadreng Jomar, what's happening? Good morning. Salamat pa din, Pio. Good morning sa mga parantabay. Makusog ng uran, pero paabot-abot sigdi sa First District, minaluway, minakusog. And saro ini sa pigaditan kan baka kay MDRRMO, lalo pa high tide na. Asin pwedeng makapiktar sa ibang mga residente sa gilid kan dagat. Kataod kan bagay na ini kinumpirma sa DCGB News ni Brian Berdin, MDRRMO kan Bakakay, na pig-mobilize niya na so sa indang mga tao para i-evacuar ang mga residentes digdi sa Purok Uno, partikularmente digdi sa Mabakawa na parte. Kulit delikado sinda, lalo na dyan nabanggi pag-abot ng high tide kung magpapadagos ang paglangkaw kan tubig. Dahil pang eksaktong bilang si Berdin kung pira ang evacuar nila kasi nasa pag-mobilize nila ngunyan. Pero susug sa iya, ramas niya itong mga residentes duman sa may parte kang barangay 1 na nasa Mabakawan na posibleng abuton kan tubig pag high tide dyan nabanggi. Yun, barangay 1 kan sa may parting Mabakawan kan barangay 1 kan Bakakay, iyon ang pigisiribot-sibutan mo niyan, ongoing evacuation over. Pag-mobilize niya na, pasiring na duman sa mga tao niya kang MDRRMO para i-evacuate itong mga taong ito duman na residentes. Dahil pang bilang tabi pa din Pio, kumpirang arong. Depende sa sitwasyon kang kada residensya na maaabot ang duman. So yun yan ang garunig din sa First District, although day pa kami nagkahulay kan MDRRMO kang Bakkan Santo Domingo, busy pa si Sir Ian Siapno. So sa makakayan ng sitwasyon, sa Banuan kan malilipot pa rin Pio, daiman, kalmante, pati sa mga salog na pigmomonitor, sinabi ni Mr. Alvin Magdaong, MDRRMO kan malilipot na padagos lang sila sa monitoring dahil man silang nasisiripan pang peligro, lalo pat dahil man talaga kita sa tamangkan bagyo, inilang na oran-oranan sa indang pigbabantayan. Sa syudad kan Tabaco, sinabi ni Mr. Gel Molato, tagapagtaram kang CDRRMO kan Tabaco na nasa monitoring man ngayon sinda, dahil pa sindang nasisiripan na pwedeng maging peligro sa mga residentes, although nakaredy ang gabos ng mga barangay officials in kaso na may mga residentes sinda na pwedeng abuton kan baha. Kung sakali magbaha, kung sakali magparakusog pa ang maabuto na oran. Sa Banuan kan Malinaw, sinabi naman ni Mr. Jun Sid sa pagkikapakulay kan DCGB News na nasa safe level pa man ang mga salog sa Sainda, pero padako sa Saindang monitoring, gabos na mga dalan, passable, sinday pa sindang na-encuentrong dakulang peligro tundo sa mga oras na ini. Sa Banwaan kan Malinaw, dahil pa kami nagkakaiguanin na pagkipakulay
kay Maui Damo ang MDRR mo busy pa manggiro gayud ngunyan sa mga oras na ni si Sir Maui kaya dahil ipakita na tawaan kan mga importanteng informasyon. Gusto na ko tang maraman kung possible duman sa may partikan pasiring sa sangay pero inguahon ta na ma-update kita ka ni Mr. Damo sa mga masunod na oras. Roger. Yan labi pa rin piyo ang mga dagdag na baleta, Jomar Bian, DCGB. Salamat kumpadre Jomar sa comprehensive situation initial dyan po sa Premier Distrito Canalbay. Now before we take our news break pati hanap buhay uliton ta ini i-reiterate ta yung kunyan yung parada po yung DLC Bagatabi o Tronta yung Legazpi Port District Fiesta Parade tapos ining DLC competition na talaan ko ta na yan sa aga 23 kanselado yan and tentatively reschedule 24th kan October. Yan, tentative rescheduling yan yung DLC competition bada yung Fiesta Parade kan Legazpi ta antibisperas Bagatabi ngunyan. Po? Yan, so tentatively reschedule yan na DLC competition and yung Fiesta Parade move tentatively October 24 dyan po sa Legazpi. Maray na aga tabi dyan sa tuyang mga parantabay na ka-monitor, na kawakawak dyan ang monitor sa Abensons Pacific Mall Legazpi. Sinda Sir Daryl, Sir Joshua, Sir Gibo, si Ma'am Bambi, Val, and syempre ang pinaka-the best si Sir Ricky Dinero. Sir Ricky, mabuhay ka mo dyan sa men and women kan Abensons Pacific Mall Legazpi. Nakawakawa kita dyan tabi pading matindi, dakulaw ng screen, garosinihan, naka-surround sound pa. And syempre dyan tabi sa PNP Maritime, Philippine National Police Maritime Unit 5. Nakamonitor sinda mantang naglilibot-libot sa tuya man na turno pagtukaw ngunyan 9 to 10:30 sa programang Tingog kan Banwaan taod-taod. Ang iba pang mga situationers asin itong supahayag kan Pag-asa and tibad makahurun ta yan si Dr. Cedric Daip ta otorisado patabi siya na magtaram dyan sa PDRRMO. May naghapot kang coordinates kan Bagyo. Ang coordinates kan Bagyo as per 5 a.m. na bulletin kan Pag-asa, ang coordinates po kan Bagyo is 13.2 north. That's 13.2 north and 127.8 east. 127.8 east. Otronta, 13.2 north, 127.8 east ang sa iyang coordinates as of 5 a.m. And syempre, nagliwat na iyan ta ang speed ngunyan ni Christine is 15 kilometers per hour. 5 a.m. yan and 10 a.m. na ngunyan na almost 5 oras na nakalihis. So, nagdistansya na iyan sa original na sitwasyon niya kasubagong mga alas 5 nin pagkaaga. Mabalita mo na si Madam Sia Leron. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha,
pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot pirming nanginginutan, always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos. Radyo DCGB, always number one, always at your service, an oras alas 10:08. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Dain na nakapag-downgrade nin visa ang sobra sa 5,000 na mga dayuhan asin dating mga empleyado kan Philippine Offshore Gaming Operator o POGO matapos magpasoan itinaong palugit sa inda kung sa insagkod sa nakan Oktubre 15. Sigon kay Department of Justice o DOJ Secretary Jesus Crispin Rimulya, dain na papayagan pang makapagtrabaho ang nasambit ng mga POGO worker dahilan ta sa paagi ka ng visa downgrading, papayagan ang mga dayuhan na ibalik ang status kan sa indang work visa sa temporary visitor visa kung sa intutugutan pa man giraray sindang makapagtrabaho nin legal sa Pilipinas sa laog nin 59 aldaw. Katakod ka ini ipinahayag pa ni Rimulya na dakul pa ang mga aligadong dayuhang POGO workers asin kadaklan sa mga ini ang Chinese national na abo magbalik sa indang nasyon. Mientras tanto nagpatanid naman si Rimulya na ikukonsiderar na bilang illegal aliens pon Enero 2025 ang mga POGO workers na dain nakapag-downgrade kan sa indang visa. Mantang sigun man sa Bureau of Immigration, sobra sa 12,000 na mga dayuhang POGO workers ang nakapag-apply kan sa indang working visa. Yan ang pang-alas 10 na bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Melaron, marhay na aga. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover. Boys, sa sakit ng ulo, mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic. Ingat! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liver Aid. Ang Liver Aid ay may silymarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liver Aid dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liver Aid, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liver Aid Silymarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize!
Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Si Fem Imperial sa pagserbisyo ay the best po pakaidto. Namatay ang kantao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing kang gabos ng mga kulanggenyo. Si Fem Imperial kasurug ta sa pag-uswag kang sa banwa. Magayon na proyekto sin programa ang padagos na winawaras niya. Digdi sa pulang ginabanwaan ta. Gabos na kulanggenyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalaoman pa. Siyang leader na kaipuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga para-oma. Pasalud na programa para sa gabos. Serbisyong Imperial, Provinces at mga boss. Si Fem ang kasulog ta sa pag-uswag kang sa banwa. Si Fem, wala ng iba. Serbisyong Imperial, malalauman ta. Si Fem Imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang kulangi. Serbisyong Imperial, terminan niya tong malalaoma. Si Fem Imperial na pagdabaan kulangi. Tingogan Banwaan. Pio Fernandez. Salamat Pading Nald. Buwelta na kita sa programa di continuing coverage kan sitwasyon sa palibot dara kaining epekto kan bagyong si Christine. Na sa linya na kakontak kita diyan sa Albay Public Safety and Emergency Management Office si Engineer Dante Baclao ang enkargado po kan APSEMO. Baka kung ready na matawang kitang oras. Engineer sir, maray na aga si Pio po kan DCGB. Good morning sa imo Pio, asin sa imo mga dayupot na mga parantabay. Ay opo. Salamat po sa oras tabi. Engineer, bilang enkargado ngunyan kan APSEMO, ano ang latest as we speak mga bandang alas 10:15 na po baga po kung mas o menos, latest na nakakaabot sin na official menteng report tabi sa APSEMO. Go ahead po. Ang sanggon yan tabi Pio, may mga reports ng nakakaabot tigdi like itong sa Kamalig, nagkaigo na silang evacuation dahil sa baha. So nag-evacuate na sinda, and so ibang areas sa bilog na probinsya, so mga vulnerable sa flooding and landslides and other elements, padagos na po itong pagpapamonitor. Sa Kamalig tabi, engineer, anong particular na lugar so nag-evacuate na po? Over? Di sa may parting lang yata sa hearing yan. Kasi talagang iuperme yan na nadadalaga ng tubig baha. Tubig baha sa Anuling, opo. Sa insindangon yan tabi naka-house yung mga nag-evacuate, over? May mga evacuation centers na diyan sa area yan, sa Kamalig. Duman sila naka-house natin. Okay, sir, may nakaabot ka so bago sa Pantaw. Naghagad na nin ako dir mismo sa nakaabot man nga ni ang kaaraman kay Congressman Didi Cabredo, ipinagkonektar man sa Bureau of Fire sa Ligao, tapig lalaog na dumanin tubig yung sentro mismo daning Pantaw, kay puha na yung mga haralangkaw na klase nin rescue vehicle kung makakaya patabi. Anong sitwasyon na nakaabot yan sa Ilotabi, engineer? Ang nakabot sa Moe Digdi, talagang baha na duman sa sentro. May mga pictures na pigbabato man sa tuya. And igwa kitang naka-standby duman na truck in kaso man magkaigwa ki evacuation. So pwede itong gamiton. May instruction na kita duman sa Provincial Engineer's Office kay Engineer Rosana and Engineer Chavez na dapat sa mga araw kayo ng sitwasyon naka-standby itong mga assets ta. In fact, yung assets man nga ni Tabi da Engineer kan Bureau of Fire as per request man ni Congressman Didi, ipinag-deploy na so mga halangkaw ining vehikulos and baka may mga rubber boats pa itong kasarabay. Presumably harani na duman tabi talagang kaipuhan na tabi, engineer. Sige po, pag-arog kayo yan, ma-monitor po ako duman kung ano na ang pigigibong aksyon tan sa tuyang mga
assets duman. Iyo po, tabi. Okay, so, apera kayan tabi, engineer, duman sa may parteng Sangay Baga, and then digdi sa may Patiwi area, iyo baga nang pinag-aabangan niya to kung araw kayo may mga makukusog na pag-uran. Kumusta na report kung igwa na tabi ka mo sa linderos na yan na sasamaan kan Albay Budakan Camarinesor? So, tabi Pio, dahil pa man na nakakaabot sa mo yung report, bako lang po yan pagpamonitor me, landslides. Maski digdi po sa may parte Bagacan, Santo Domingo, and may Bakakay area, man na landslide prone. Sa ngunya kaya naghahalat pa kami kan mga reports. Iyo tabi. Now, kasubago, engineer, nakahuron ko si Madam Alexis Roy Vivar kan Pag-asa Legazpi. What was emphasized was, although nasa luwas kita kan lawas kan bagyo, kaining Christine, pero may mga pag-uuran diyan sa palibot kan bagyo na iyon na eksperyensyahan tatabi. And an sa indang patanid isagkod pa ining diyan na hapon, sagkod gayud early and late night. Kung arog tabi ka ini, ano ang magiging abiso tata anuran baga o yan paminsan sustinido, paminsan nagpupundo man, pero naglalantop na ang tubig sa nagkakapirang mga lugares. And yung saturation point kan mga lugar na pinag-abangan niya to, ano magiging abiso tatabi? Ang abiso tatabi sa publiko kung daiman sa nagitang importanteng lakaw, dahil na magluwas, tabi. Para safety na lang ang isipon ta. And kung in kaso man tabi, Pio, kung nangangay po talaga mag-evacuar dahil sa sitwasyon na iyan, igwa magkitang ko yan, localized evacuation plan. Duman sa mga DRRM o sa mga munisipyo and syudad. So the best possible way is itong sumag-coordinar sa mga local DRRMOs, barangay pasiring sa munisipyo kan sa indang respective na lugar. Tayo na magkakaaktibar sa inda tulos-tulos, over. Ngayon tabi, Pio, although naka-ready man po na province in case na mga ipoki tabang kan probinsya. Iyo nga ni ini, so pahayag man paliwanag kan Pag-asa na although day kita nga ni iya nakalaog sa lawas kan bagyo as of press time kasubago mag alas 9 pasado, kailang suuran talaga taan uran na dara ka ining bagyo nasa walang porsyon kang lawas kan bagyo, kaya iyon gulpi ang uran niya to di tabi, engineer, over. Iyo po tabi, Pio, kaya padagos tang nagmo-monitor kan mga pangyayaring yan. So, ano man tabi kay Pio, medyo kuyan man kita, si Dr. Cedric Laib baga, ang pingkuatay itong personal consultant magabot sa disaster preparedness and mitigation. Opo. O di sige tabi, engineer, and salamat sa oras. Kung igwa pa kamong dagdag hali dyan sa apse mo bilang enkargado, madangog kami tabi. Go ahead po. Ang abiso talang sa mga parantabay sa publiko, yung na unabitan ko na kasubago na kung dahil mangitang importanteng gigibuon sa luwas, dahil na natabi magluwas, mag-stay put na lang kita sa harong para sa siguradong dahil kita madanyaran na kaining nangyayaring weather disturbance. Opo. Salamat tabi, engineer. Mabuhay po ka mo dyan. Salamat man tabi. Thank you so much mga tugang, si Engineer Dante Baclao, enkargado po kan Albay Public Safety and Emergency Management Office. So, yan ha. Sige, taod-taod, tabibaltadahan tayo. Ilaw ta muna ang mga situationer dyan sa luwas pa si Chief Jimmy. Minabuelta, Chief Jimmy, location and what's happening? Salamat pade. Pinagkukuha niya to ang mga data sa banuan kan Hubilyar kung saan ongoing sa ngunyan ang pagpa-evacuar kan na lokal na gobyerno sa pamamayon ni Mayor Jorim Arcangel ang mga barangay na lilantop na ki tubig iabot na ang mga kaharungan lalo na itong sa mga gilid ki
salog, sapa, lalo na ining Kipya River tabi pade, Suiba, ang description kan alkalde, gari atop na sana naglalataw. Nako. Oho, ngunyan. Atop na sanang naglalakaw diyan sa may mga residensyas na harani sa Kipya River. Kipya River, dakulaw na to salog kay ini pade. So mga harong digdi, saradit man sa nang harong baga, mga nag-kuan digdi ngunyan, iyon ni naragapan, abot na sa 300 na pamilyas pade, anya na sa Plaza Evacuation Center. So, ini sa Aurora, Barangay Aurora, Santo Niño, Mabini, portion kan Kalsada, portion kan Cabraran. Okay, so 300 familyas ang yaon nangunyan sa evacuation center diyan sa may plaza. Oho, hali sa barangay Aurora, Santo Niño, Mabini, portion kan Kalsada, portion kan Cabraran. Portion kan barangay Kalsada and Cabraran. Ipiglilikay sinda sa peligro kan tubig baha. Over. Tubig bahaan problema. Roger. Still counting ini tabi pa sigon sa lokal na opisyal kan Hubilyar sa pagsabing dakol pa na mga residentes nagahagad nin akudir lalo na lunadan na makahali sinda sa side ng mga pinag-istaran dahil nga nita sige pa ang bagsakan uran. Roger. So otronta mga 5 barangay na iyan diyan na naka-house diyan sa may plaza yung evacuation center diyan. Then itong suduman sa may Kipya, iklararta lang ito pa anong description na halos hanggang bubong na yung tubig. It is because yung mga residences na nakapalibot dyan sa may Kipya River, mga saradit sa naman yan mga baba. Saradit light materials. Light materials. Okay, sige. Dangan nahapot tabi pa din sa hapot kun sa pagabot sa evacuation center, ano lamang igwanin nakahanda an LGU nin Papa. An sabi ka na alkalde, igwaman sindanin ni stockpile na maabot sa 400 families. Question, kung magdurar pa ini o magpradakol pa ini, dahil pa maghupaan na uran, magpapradagdag pa ini, ngunya, nag-request siya dyan sa DSWD Regional Office nin 500 to 1,000 food packs tabi pa rin. Okay, so the situation is, iyan na diyan sa Hubilyar, ongoing an evacuation hali sa 5 mga barangays, and then nag-request na officialmente si Alkalde Jorem Arcangel, DSWD Region 5 ning dagdag na family food packs taso sa inda diyan na nakapaabong halos good for 300 sa ito more or less 400 and pinag-antisiparan ta sige paan uran, sige panghagad kan mga residentes diyan na i-evacuate man sinda, mapaabong na sina naghagad ng tabang sa Region 5. Okay, sige. Dangan so Hubilyar, ginubatan Hubilyar Road, ang problema digdi sa may sementeryo Cabraran, nagpaparabag sa kaya nga dahil nasa semento ini tabi pa de, ang kaninot bag na nagkaigwaman ki maraot na panahon, buminagsak ini, na-isolate so Hubilyar, then naghagad kitabang sa Provincial Engineer's Office na madampingan ito, pinalangkaw so dumping na masyado, tangani bumagsak man ngunyan, maagihan man giraray. Passable sa presente tabi pa rin. Roger, passable ining ginubatan Hubilyar main road as of press time 10:25. Passable pa sa all types of vehicles. Over. Passable. Roger, kopya. Sige. Yan ang sitwasyon pare. From Hubilyar, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadring Jimmy. Sitwasyon yan dyan sa Hubilyar, ongoing man ang evacuation. Uminabot na sa initial and still counting 300 families dyan sa evacuation center sa plaza. Igo dyan yung evacuation center, hali sa 5 barangay, ipiglilikay sinda sa tubig baha. Naghagad na nin paabong na family food packs si Alkalde Jorem Arcangel kan Hubilyar sa Region 5, paabong ta sige pa anhagad ding akudir kan mga pamilyas na natatakot dara kang piligrong pag-uran, pagbaha asin landslide dyan sa Hubilyar. Pantaw, Libon, iyo man tabi, igwanin mga evacuation man dyan na nangyayari, naghagad maning tabang na, and yung Bureau of Fire Protection na kapag deploy na kan sa indang mga assets, logistics and manpower, pasiring sa Pantaw, Libon, sentro mismo, and ipinagkonektar man yan ni Congressman Didi Cabredo. Sige.
Situationer kita dyan sa Premier Distrito Canalbay, Compadre Jomar, location and what's happening? Salamat pa rin Pio. Sa Santo Domingo pa rin Pio, may mga flooding na nangyayari basado sa informasyon na itinaw sa tuya ni Ian Shapno ang MDRRMO. Pero sa iba na residentes, digdi sa pigbabahang lugar sa partikan Tambangan area, asin Purokdos kan Barangay Kalayukay. Sinabi ni Shapno na bahay ini sa mga oras na ini, pero maswerte na ang binahang lugar so dahing residensya, mga residentes. Pero digdi sa Purokdos kan Barangay Kalayukay, sabi pa ning Pio, nag-one-way sinda, kulita, ruminasay sa shoulder, kantinan po, paibaba baga digdi, medyo oro ampas bagan mga lugar na ini. Opo. Kaya so one lane sa nang pigpagihan ninda, susog kay Mr. Shapno, ta ruminasay sa shoulder, delikado kung nagihan itong left lane, kung pasiring ka naman sa halik ka sa sentro kang right lane, kung halik ka sa sentro kang Santo Domingo, delikado na baka lugod dumakula pa ang rasay, bumaba ito, madara pa sa tinampo. Okay, so kaya one lane lang sila duman. Uliton ta pa diha, uliton ta paditabi, ano ang one lane na anatinampo na minakonektar kan mga anong lugar? Go ahead po. Digdi yan sa Puroktos kan Barangay Kalayukay. So from Kalayukay baga dyan na nagsunod sa Barangay Salvacion, pasiring na sa Buhatan hanggang sa ano na yan, hanggang dumana yan sa Cagraray Island. Roger. So from halik sa sentro kang Santo Domingo, pagkapot di mo digdi sa Puroktos kan Barangay Kalayukay, left lane lang ang agihan, dahil lang ta sa right lane na itong sa shoulder ka ito, natupag ito pa rin Pio. Nako. Kaya dahil na pwede maggili duman, baka lugod magdakula pa surasay. Sige. Ang pinagdihinguwat ang makontak na ngalas man ako, apat na phone number, sige sa nang riring, depig sa rimbag, MDRRMO, kan Tiwi. Iyo, ta sa Tiwi, Compadre Jomar, igwaning forced evacuation ngunya na nangyari sa Barangay Nagas. Igog na nakapasa informasyon, Barangay Nagas. Aside kayang pade, kan Domingong Bangge, may dakulao nagapo duman sa itaas kang Barangay Huruan, ang ruminasay, luminigit pa ibaba. Nako. Pero, natuong sa kabangaan, kaya inibakwar sumasing kwintang mga harong duman sa baba, kan Domingong Bangge. Huruan. Sa Barangay Huruan yan. Matindi ano. Nakakunyan mo yan. May dakulaon duman nagapo kan sundo kasod mayaon duman itong dakulaon nagapo na nasa kabangaan lang. Dahil nakanto sa ibaba. So, inali na duman sa mga residentes. Tututang ma-update ko kita. Medyo yung pati baga ang uruan pa rin Pio, bata mauranon. So, pigbalo ko na lang na mapudan si Mr. Mawi Damo. And so, mga numbers na pigpaluwas kan si MDRRMO. May tago kaya po, sundong niya, dahil mapigsisirimbag. Anyway, itry tamang giraray. Alang aramontan sitwasyon, kasi pag pinulog itong gapong ito, baka malamang, baka so tinampo, mapiktaran pa. Jesus Mario, ano. Picture ang update siguro so mga numbers ipasa ko naman dyan sa Satuya para kung in kaso direktang makauron mismo si Mr. Mawi Damo. Sige. So iyan ang sitwasyon tabi pa ni Pio hali din sa 1st District, Jomar Bien, DCGB. Salamat Compadre Jomar, hali dyan sa 1st District Albay. Si VP Henry, ilaog tatulos man para sa mga dagdag pang situationer. VP Henry, good morning, please go ahead na. Good morning, Pio. Good morning sa mga parantabay. Alas 4 pa saan maaga, nagkakamati na nin tubig baha. Nagkaapat na purok, poco mas o menos, kan Barangay Tula-Tula, Barangay Mauyod, Legazpi City. Kanya na aga sa personal na pagbisita kan DCGB News, nakumpirma niya to Pio na ang purok 4, 6, purok 2, purok 3, kan Barangay Mauyod, linandupanin in tubig baha na lampas sa tuhod kan mga residentes digdi. Kaso bago sa inisyal na pagkipag-oron kan DCGB News sa mga residentes na yaon digdi, halos nahiling ko tabi Pio kung paano ang mga residentes nagtatarabang na itiklag ang kanal para makaskas na makabulos ang tubig. Dahilan ang sitwasyon po lang digdi sa may partikan Barangay Mauyod, Ebrin, kada beses na nag-uuran, talagang si Tapillo makaskas sa landupan ng tubig. Lalo na sa may partikan Purok 6 asin Purok 4. Ay nakahurong kita kasi bago na nagkapirang residentes na inihaloy na nindang pinagmamati digdi.
dahil sa sitwasyon kan palibot, dahil sa sitwasyon kan panagos na paguran. Sabi digdikan mga nakauron niya to na ini kaya piyo na purok sa is, haran ini siya salog. Salog na ini, iyuan min traverse, pasiring sa may partikan barangay Tula-Tula. Kabot sa Tula-Tula, iyon na din minadiri sa may partikan Gibara Subdivision, sa Puting Daga, pasiring na tabi naman sa may Kabangan, inasalog bagay dyan sa may Kabangan, luwas na tabi biyo naman sa Macabalo River. Ikon sa pahayag kan mga residentes na dakol na mga harong digdi, although dahil na nato na penetrate ka sa bago piyo, dahil kita nagkagaba sa tuyang bihikulo, dakol na mga harong digdi ang tubig, yaon na sa indang mga sala. Ano? In fact, may nakokitang mga picture ka sa bago, sa tuya na pag-iikot digdi, yaon na sa indang mga sala, kaya magin so nagkapiranganing mga tindahan digdi, man ang pinagasapar na problema. Ang tinampo, pondig di sa may partikang 4, na minaluwa sa may puro 4, sa may na minaluwa sa Tula-Tula, inipiyo, may dakulao din ng kanal na ginibukan na lokal na gobyerno kan mga nagkaagingal daw. Da dyan sa may market, yan na baga barangay 13, 14, luwas naman sa may paborito mo ka ito, sa may Jennifer's Apartel. Yan ang sinasabi ko. Tapos naman sa lugar na ito, kaya lang, nakakaagi naman maray ang tubig. Kaya lang, sudig di sa may partik, pag-cross pa lang sa Tula-Tula, ikudyang salit lang na luluwasan ng tubig. Kaya napuputik ding maray na babagoong sa may parte, kan may parte kan barangay Mauyod. So sa ngunyan, yan ang sitwasyon digdi. Sabi nga ni kan mga nakauron niya to kasubago na sana daw pumundo na sa uran para pumundo man ang sendang Kalbaryo digdi. Kada bisa nag-uuran palan, iyo ang sendang sitwasyon digdi na namamati ang tabi piyo maski pa kung bagyo. Lugar na ini. Itong mga kanal, hali dyan sa may Pinarik baga, itong so patukan duman sa may Highlands. Yan palang piyong kanalan, gabos minababa digdi sa may parting Mauyod. Digdi aniksit kay yan, kaya talagang di baha sinda, pras na solido sa kanguran, digdi sa satuya na palibot. Roger. Yan po ang situation air live from Mauyod, Legazpi City. Henry Maceda po, DCGB News. Sige po thank you so much VP Henry, and sa tropa dyan sa luwas kasubago nakahuruntaman si Engineer Dante Baclao, pati naman po si Madam Alexis Roy Vivar kan Pag-asa Legazpi. Ingat-ingat lang po tabi kita utrohunta. The very latest na ipinahayag kan Pag-asa Legazpi, ini pong mga oras na namamatean ta, luwas initabi sa bagyo. Dahil kita sa laog kan lawas kan bagyo. Ano tabi, dahil kita sa laog kan lawas kan bagyo. And ang oras na initabi, madurar pa sagkod dyan na hapon as in early to late night today. And mamaya, ano po? Masunod po, tulos ang sumuyang News Direct si Mardela. Ako man po, si Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog